Ka meid siin Soomes on rünnatud liberaalide poolt ja vasakäärmuslaste poolt sellise ütlusuga, et te võitlete selle eest, et Eestimaal ei tuleks võõrtööjõudu, aga ise te olete mugavuspagulased siin Soomes. Et kas te nagu ise ka aru saate, mida te teete? Ja mina koos oma juhatuse liikmetega olen seda teemat mitmel korral arutanud ja olen toonud inimestele sellise näite, et kuna ma ise tegelen ühistranspordi vallas läbin igal päeval bussijuhtidega, siis bussijuhi palk siin Soomes keskmiselt on selline 2300-2500 eurot puhtalt kätte. Samaaegselt me teame, et Tallinnas sõidavad bussijuhid palgaga kuskil 900 eurot. Kui ma küsin siin inimeste käest, bussijuhtide käest, mis oleks see palk, millega tuleksid nõus Eestisse tagasi minema, siis see palganumber on kuskil 1300-1500 eurot. Ja siis ongi väga lihtsalt inimestele seletav, et kui me toome võõrtööjõudu idalt poolt sisse, Ukrainast, Valgevenest ja võib-olla isegi Venemalt, siis need palgad ei tõuse seal mitte kunagi ja need bussijuhid jäävad siia Soome kuni pensioni või nagu me täna näeme, et isegi osad pensionärid käivad siin hooaja töödel ja sõidavad siin. Et selle, me saame loomulikult aru ka siin Soomes, et me ei saa täielikult sulgeda seda võõrtööjõu teemat Eestis, aga see peab olema väga selgelt planeeritud ja see peab olema väga selges tasakaalus ja peab olema väga selgelt arusaadav, milliseid erialased me toome, kauaks me toome ja see peab olema seadusega reguleeritud, täpselt nagu see on siin Soomes. Soomes on samamoodi, kui sa tuled Euroopa Liidust, ei ole sul probleemi, kui sa tuled väljaspool Euroopa Liitu, pead sa taotlema elamisluba, pead sa taotlema tööluba ja see ei ole sul igavene. See on limiteeritud vastavalt erialale. Me tegime enne valimisi tegime siin küsitluse Facebookis ja mulle vastas üle 1000 inimese ja meie küsimus oli see, et paljus teist oleks valmis Isamaale tagasi pöörduma, Eestisse tagasi pöörduma ja selle vastanute arv oli, et 77% inimestest soovib tagasi tulla Eestisse, mis näitab seda, et niipea kui Eestis lähevad asjad paremaks, palgad tõusevad, inimestel tekib suurem kindlustunne, nad saavad selge pildi sellest, milline hakkab olema nende pension, siis inimesed hakkavad tagasi tulema. Eelmine aasta oli esimene aasta, kus ränne oli positiivne, see tähendab seda, et Eestis Soome tuli vähem inimesi, kui siit tagasi pöördus. Ma usun, et kui EKRE ja Isamaaliit jätkuvalt valitsuses ajavad sõbralikku poliitikat välismaal elavatele ja töötavale eestlastele, siis see arv aga iga aastaga tõuseb, mis on ju ainult positiivne. Ka on isegi räägitud, et kõrged riigijuhid tuled siia välismaale ja ütlevad, et oi kui tore meil on teid siin näha. Et see on põhimõtteliselt nagu solvo, et tegelikult peaks olema kahju, et on ära läinud ja paljud on nõus tagasi tulema. Kuid ega see sõna väliseestlane on ju ka tegelikult ja ka Soome puhul Kalevipoeg, need on tegelikult solvavad. Absoluutselt, et tihti mind panebki imestama, kui käib meie president siin, kui käivad meie peaminister siin Soomes või muud ministrid, siis ei kohtuta inimestega. Ma ei tea, kellega nad kohtuvad. Et esimene tunne peab inimesel on see, et ta on kodumale tagasi oodatud. Kui ta on tagasi oodatud, siis ta hakkab vaikselt mõtlema, planeerima. Loomulikult ei toimu asjad ju kiirelt, ei toimu üleöö. Et inimesed planeerivad oma asju, lastel on koolid, inimestel on töökohad. Mul on paljud töökaaslased, kes täna Eesti töötavad siin Soomes, aga remondivad oma elamisi Eestis. Nendel on kas mingi maamaja, korter Tallinnas, nad investeerivad sinna ja ainult ühe mõttega, selle mõttega, et nad ühel päeval pöörduvad Eestisse tagasi. Kui tulla nüüd nende sõnade juurde väliseestlane ja Kalevipoeg, siis eks iga üks oma rikutuse astmelt võib öelda mida tahas, aga me oleme kõik eestlased. Ja öelda kellegi kohta Kalevipoeg tänu sellel, et kuskil televisioonis oli väga ebaõnnestunud teleseriaal, siis ma arvan, et see on nagu solva. Et me peame olema kõik üksteise vastu viisakad. Me ei tohi öelda venelaste kohta midagi halba ja samamoodi veel hullem on see, kui teine eestlane ütleb teise eestlase kohta halba. Eelmisel EKRE kongressil ma tegin kogu EKRE inimeste poole pöördumise ja palusin see Kalevipoja nimetamine ära lõpeta. Ja mis on juhtunud, peale seda ma ei ole näinud ei mitte kuskil EKRE meedias, ei ole kuulnud enam kellegi, kes seda solvavad sõna Kalevipoja.
Merlin Grauber, te olete siin juhatuse liige värskelt Soome EKRE sõprade või Soome EKRE osakonnas. Et noor inimene olete võtnud selle kätte, millised on teie plaanid ja miks te olete üldse otsustanud liituda EKRE osakonnaga? Mina olen liitunud 2 aastat tagasi, sellest aastal olnud juhatuses, aga just sellepärast ma liitusin, et kuna ma ise olen väga konservatiivne ja tahaks kindlasti tulevikus tagasi ka Eestisse minna, siis mina ise enda poolt tahaks ka midagi ära teha selle jaoks, et tulevikus oleks meil parem tulevik Eestis. Et kuna praegu kõige Soomest on ehtsalt näha, mis Soomes toimub ja kuidas inimesi ja lapsi ja kõike meid mõjutatakse, et me tahaks seda ära teha, et seda Eestis tulevikus ei juhtuks. Et tänu juhatusele, et meil on väga hea tiim, millega me siis teeme aastaselt vähemalt 5 üritust. Sellega kaasame erinevaid Eesti inimesi igalt poolt üle Soome, et me saame julgustada inimesi meiega nagu liituma ja et saaksime ka ise midagi ära teha meie riigi jaoks. Millised on võimalused üldse siin midagi ära teha ja kuidas enda ja plaanid on üldiselt ütlestavad Eestis tagasi tulla? Kuidas Soomes eestlaste seas on see meeleolud üldse praegu? No kindlasti paljud tahavad tagasi minna. Ma ise kindlasti plaanin vähemalt paari aasta jooksul pärast tagasi minna. Et kuna Eestimaa ikkagist on nii kallis ja siin Soomes ikkagist sa igapäevaselt näed, et see kultuur on siin ikka nii erinev, et soomlased ja eestlased küll öeldakse, et on nagu väga sarnased, aga see kultuuri erinevus on lihtsalt nii suur. Samamoodi see massiimmigratsioon, mis Soomes on, et iga teine on tume ja toimuvad vägistamised ja kurjad, et need on nagu väga häiriv, mis tegelikult peast, et samal praegu eestlased aru ei saa, mis tegelikult siin Soomes toimub. Kui need eestlased, kes siin elavad igapäevaselt, siis nende jaoks on tegelikult see päris õudne, et igaüks tegelikult tahaks oma kodumale tagasi minna. Et lihtsalt nad ootavadki seda, et midagigi muutuks selle jaoks, et läheks paremaks või inimesi võetakse paremini vastu või on parem palk või ongi see, et samamoodi, et homoabielud ei läheks läbi ja et perekond jääks ikkagi mehe ja naise vahel siis liiduks.